Ana tili men içün bu, menim Vatanım, menim qorantam, menim dostlarım, menim ocam, menim bala bağçasım, menim mektebim. Men ana tilini ögrenmedim. Men ana tilini bilem. Men anamnen ve babamnen ana tilinde laf etem ve dostlarnen tırışam ana tilinde laf etmege. Qırımtatar tili, bu menim ana tili. Ne içün men utanacağım? Bakuda utanmaylar, Parijde utanmaylar, Türkiyede utanmaylar. Ne içün men Qırımda utanacağım ana tilinde laf etmege? Eñ esas ana tilinde laf etmege, meraqlı kitaplarnı oqumağa ana tilinde, ana tilinde laf etmege ve ana tilinde meraqlı videoroliklerni baqmağa, oyun oynamağa ve layk ana tilinde olsun.